Madzulo abwino ndipo ndi nthawi ya nkhani zathu mwa tsatanetsatane ndipo muli ndi ine Jona Pankoko. Koma poyamba nayi mitu yake. Bungwe la Malawi Human Rights Commission ladzudzula apolisi mdziko muno atikamba kochitira nkhanza anthu omwe awamanga. Maiko a Malawi ndi Mozambique asainira migwirizano iwiri yopititsa patsogolo mphamvu za magetsi ndi malonda. Ndipo munkhani zina mkumano wapakati pa boma ndi madrayivala a galimoto zikuluzikulu omwe akunyanyala ntchito walephereka mu mzinda wa Lilongwe. Trindizi komanso zina zambiri chendi. Bungwe lomenyera ufulu la Malawi Human Rights Commission MHRC ladzudzula apolisi mdziko muno akutikamba kochitira nkhanza anthu amene akuaganizira kuti apalamula milandu. Izi zikudza pomwe bungweli lati lidalandira madandaulo asanu ndi atatu 8 okhudza imfa za anthu omwe adafera mchitokosi komanso nkhani zokhudzana ndi nkhanza. Kathe Maulidi ali ndi ripoti. Komishonala wa bungwe lomenyera ufulu anthu la Malawi Human Rights Commission Teresa Ndanga ati nkhanza zina zomwe anthu amakumana nazo akakhala m'manja mwa apolisi ndi monga kumenyedwa modetsa nkhawa, kugonekedwa mchitokosi nthawi yayitali osauzidwa mlandu, kulephera kwa apolisi kuwapititsa ku chipatala anthu akavulala, komanso kuwapititsa boma lakutali atamangidwa m'boma lina. Taonanso kunena kuti pali kulekelera pa Chingerezi ngane kuti negligence. Mwina osasamala bwino anthu akakhala kuti awamanga, mwina munthu wadwala kumene osamutengera ku chipatala mpaka munthu kumwalira. Zinthu ngati zimene zozo tinaona ngati kuti ndizofunika kuti aziunike, ndipo mu mkumano wathu umene tinakumana ndi committee ya parliament yoona za chitetezo komanso iwo apolisi komanso abungwe licha la ICC kuti ndizofunika kuti aziunike bwino ndi kuziona kuti angazithetse bwanji. Koma wachiwiri kwa mkulu wa apolisi mdziko muno Ahape Mkandawire ati nthawi zina apolisi amachita zomwe amachitazo kamba kofuna kudziteteza kwa anthu omwe amakhala kuti awamangawo. Iwo akananso kuti apolisi nthawi zina amatchinjirizana akakhala kuti apalamula mlandu. Kuli anthu ena amene atiyamikirapo ife apolisi pa ntchito yabwino imene tagwira pofufuza milandu, kumapita naso ku court kupezeka kuti chilungamo chaoneka, anthu they have been convicted kapena they have been acquitted malinga ndi mmene nkhani yilili, anthu atiyamikirapo. So wina kungobwera kungodzuka basi kunena kuti hayi mumayikirana kumbuyo sizoona zimenezo. Ifeyo timagwira ntchito monga mwa ukadaulo wathu, tili ndi anthu amene ali specially trained. Pakadali pano wapampando wa komiti ya ku nyumba ya malamulo yoona za chitetezo mdziko muno Salim Bagas apempha apolisi kuti adzigwira ntchito bwino ndi bungwe lomenyera ufulu anthu la Malawi Human Rights Commission komanso bungwe lomwe limalandira madandaulo a apolisi akalakwitsa la Independent Complaints Commission. Ndizoona anadandauladi kunena kuti lamulo limene likuoneka ngati kuti linadutsa nyumba ya malamulo pamene mwina amene limadutsamo aphungu a nyumba ya malamulo mwina sanalimvetse kwenikweni. Ndi pamene zayamba apapa kuti anthu ena kumangidwa ndi zina zotero, ndi pamene mabungwe ena amba kunena kuti ayi koma munali zinthu zina zofuna kukonzapo mulamulo limeneli. Mkumanowu udali mkumano wachiwiri komiti itakumananso ndi mabungwewa sabata ziwiri zapitazo. Maiko a Malawi ndi Mozambique asainirana migwirizano iwiri yofuna kupititsa patsogolo ntchito za malonda komanso mphamvu za magetsi. Izi zachitikira kulikulu la dziko la Mozambique ku Maputo pambali pa ulendo wa mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera okagwira ntchito za boma mdzikolo. Malingana ndi unduna ofalitsa nkhani mdziko muno Chakwera komanso mtsogoleri wa dziko la Mozambique Philip Nyusi anaonerera mwambo osayinirana migwirizanoyi. Chakwera anati kusayinira migwirizanoyi kukofunikira kwambiri pa ntchito yotukula miyoyo ya anthu maiko awiriwa. Mawu awo Nyusi anati dziko lawo lipitiriza kuthandiza project yotapa mphamvu za magetsi kuchokera ku Mozambique kubwera kuno kumudzi. Iwo ati ndi khumbo lawo kuti maiko a Malawi ndi Mozambique akweze ntchito za malonda pakati pa maiko awiriwa. Popitilira ndi nkhani zathu, mabungwe oona za ntchito yolimbana ndi matenda a AIDS adzudzula atsogoleri ena a zipembedzo amene akuti
amalimbikitsa anthu omwe ali ndi HIV kusiya kumwa mankhwala. Wachiwiri kwa chancellor wa skulu ya ukachenjede ya Blantyre Synod, Professor Isabel Apao Phiri, wati zotsatira zosiya kumwa mankhwala otalikitsa moyo panjira ndi zoopsa ndipo mipingo ikuyenera kuphunzitsa otsatira awo moyenera. Iwo ayankhula izi pa msonkhano wa atsogoleri wa masiku awiri umene sukuluyi inakonza. Luwereni Mpasa walemba ripoti lomwe akuwerenga ndi Sampanda Junior. Msonkhanowu unayikiza pamodzi adindo kuti akambirane ndi kulimbikitsana za udindo wa mpingo polimbikitsa thanzi kwa anthu okhuzidwa ndi matenda a HIV komanso AIDS. Tasonkhana pano kukambirana kuti kodi titha kuthandiza bwanji kuti Amalawi asamapezeke kuti munthu akumwalira chifukwa wina wake wamuuza nokuti takupempherera usiye kutenga mankhwala amene angachepetse chirombo cha HIV muthupi mwako. Wapampando wa bungwe la matchalichi la Malawi Council of Churches, Mbusa Bire Gama, anati atsogoleri a zipembedzo ali ndi kuthekera kotengapo gawo populumutsa miyoyo. Kudziwa kuti alipo anthu ena a Mulungu amene akupereka uthenga ndi ofokesa anthu amene amamwa mankhwala yeti machula kuti ARV. Ndipo nkumawuza kuti nenda nkupemphererani mwachira. Koma maphunziro awa atikumbusa kuti mapemphero okha pa okha ndi osakwanira. Pakhalenso ndondomeko yonena kuti tikawapempherera anthu aja tiwalimbikitsenso kuti amene anayamba kupeza mankhwala kupenda kumwa mankhwala apitirenso mankhwala amenewo. Mawu awo wachiwiri kwa wapampando wa Kadiria Muslim Association of Malawi, Sheikh Amar Jafar Kawinga, anasindika zakufunikira kolinganiza njira za uzimu ndi zakuchipatala. Anthu mashekhe maulama komanso ndi atsogoleri a mipingo amene amakhala namalalikira nkhani yonena kuti musatenge mankhwala. Zimene zitukwalesa kuti asatero chifukwa ndi kulakwira malamulo a Mulungu. Pamene mukutero ndiye munthu uja akasiya nkupezeka kuti ndiye kuti amwalira ndiye kuti mwatenga pati yopangisa kuti munthu amwalire. Mwambowu udasonkhanitsa atsogoleri a mipingo yosiyanasiyana, akatswiri a zamaphunziro, mabungwe omwe si aboma, komanso anthu omwe akukhuzidwa ndi matendawa a HIV komanso AIDS. Kezeka kupita patsogolo pa chipatala cha Dzole boma la Dowa pomwe unduna wa zaumoyo ndi bungwe la We Care Solar atsegulira ntchito yoyika mphamvu za magetsi a solar. Wachiwiri kwa nduna ya zaumoyo Halima Daudi yati ntchitoyi akuyitcha Lighting Every Birth, yomwe ikuyang'ana kwambiri mavuto omwe amayi oyembekezera amakumana nawo pochira chifukwa chosowa magetsi. Esna Tembo walemba ripoti lomwe akuwerenga ndi Wezi Gausi. Adauda ati vuto la magetsi linali lalikulu makamaka kwa amayi oyembekezera komanso amene amathandizira amayi oyembekezera pa zipatala. Chituko chawo chomwe tupanga lonje tsiku la lero cha magetsi a solar ndi chituko chofunikira kwambiri m'dziko la Malawi. Monga mukudziwa ma health facilities athu ambiri akazimayi akamapita kochira amagwiritsa ntchito makandulo ndi nyali ya pa foni pomwe zinthu zosakhala bwino. Makamaka kandulo ndi opsa kwambiri khoza kugwa pomwe dokotala akuchiritsa mzimayi khoza kuotcha zinthu kapena sokuotcha mzimayi kapena mwana amene akamabadwa. Ndikubwera kwa magetsi a solar zitithandiza kwambiri ngati fe ngati boma. Mkulu woyendetsa bungwe la We Care Solar Alola Sanchez anati bungwe lawo lidayamba ndi cholinga chofuna kuthandiza anthu powapatsa magetsi m'madera ku midzi osiyanasiyana. Mmodzi mwa aphungu a ku nyumba ya malamulo mboma la Dowa, Abelo Kayembe, anayamikira unduna wa zaumoyo pokhazikitsa magetsi amphamvu ya dzuwa mzipatala. Tinene poyambirira kuti kuno kwathu kwa Senior Chief Dzole, Senior Chief Kayembe takhala tikuvutika kwambiri ndi azimayi kafika nthawi yonena kuti abereke makamaka ma maternity clinics athu chifukwa choti munalibe magetsi. Koma panopa kuona kuti organization imeneyi We Care
solar light I think yabweretsa chitukuko chotamandika chifukwa azimayi athu tsopano sazivutika nthawi ikakwana. Kukhala ndi magetsi amphamvu ya dzuwa mzipatala akuti kuthandizire kwambiri ntchito ya zaumoyo m'madera akumidzi mdziko muno. Nyumba ya malamulo ya ana kumwera kwa boma la Lilongwe yapempha konsolo ya mbomali kuti ichitepo kanthu pa nkhani yokuti mfumu ina idagwirira msungwano wa zaka 13. Malipota akuti khoti lalikulu datulutsa mfumuyi ngakhale bwalo laling'ono lidagamula kuti akakhale ku ndende zaka 20. Miriam Mtambo wadza ndi nkhani yonse. Sipikala wa nyumba ya malamulo ya Chinyamata kummawa wa boma la Lilongwe Abili Ashani apereka zomwe yakambiranazi pakutha kwa mkumano wa masiku 3 wa aphungu a Chinyamata akunkhuma. Ashani akuti iwo akumenyera ufulu wa Chinyamata ndipo akuyembekezera kuti boma lichitapo kanthu pa zomwe adutsitsazi. Mangozi kusa mafuso monga keso a children's parliament kamaenda ndazetu kuti kodafumwa pacha amati adagwira mwana ndi anali kundini ndi nthawi mwaiza kwana zaka 21 ndezi mangorivula kuti chifukwa ife sitingapite direct kukauza mfumu wace ndi chifukwa chake timadalira children's parliament akatitana kuti tidzafotokoze mavuto amene akuchitikawo otapa unali mwayi wathu oti tineneko izizi. Bwana mkubwa wa boma la Lilongwe Alofon Palani ati mavuto omwe aphunguwa anena ndi woona ndipo iwo akhala pansi ndi kuwunikira bwino. Ife tionesesa kuti tilumikizane ndi onse ma office amene amang'anira nkhani ngati zimenezi atilangize moyenderera kuti nkhani zimenezi tionesesa kuti tithana nazo motani. Ndizona tizikutulukadi kuno zamvekedwa zikuyankhulidwa koma ife tionesesa akatswira boma tithandize amene amaona za nkhani ngati zimenezi kuti atithandizire atiuze atilangize tikatero kuti nkhani zimenezi ziti. Mmodzi mwa akuluakulu a World Vision Malawi a Harold Muntali ati iwo akulondoloza za nkhani yogwiririra yomwe inachitika mderali. Tinachilandira koma tikudziwa kuti mwina boma pauti mlandu boma la Malawi ndi lomwe linatengera munthu olakwayo tikugwira ntchito ndi azinzathu amaofesi osiyanasiyana kuti tithe kumvesesa kuti kodi zinachitika bwanji ngati panali mistake yanji komanso ngati boma kuti kodi palibe kuthekerano kopanga appeal nkhaniyo pakuti anagamulidwa ku magistrate komanso ku high court komwe anapanga review. Tikudziwa kuti malamulo a boma nthambi za court kuliso Supreme Court. Mwa zina zomwe aphungu akambirana ndi kugwiritsa ntchito kwa mankhwala ozunguza ubongo, kuperewera kwa zipangizo zophunzirira komanso misewu yosalongosoka. Ndipo apolisi mu mzinda wa Lilongwe amanga bambo wina ndi mwana wake wamkazi powaganizira kuti amagulitsa mankhwala achipatala opanda chilolezo. Mneneri wa polisi ya Lilongwe ya Hastings Chigalu watakuganizira kuti anthuwa anachita kuba mankhwalawa mzipatala za boma. Achigalu ati anthuwa omwe ndi Harrison Malenga komanso a Regina Standa awanjada mu msika wa Mpanipani omwe uli pafupi ndi depot ya Lilongwe. Iwo akufotokoza. Ife ngati Lilongwe police kudzera ku office yathu ya CID ma detectives tili pa operation imene nditusabateno tukuyesesa kuti tione kuti kodi nkhani ya milandu yosiyanasiyana dera lathu lino ndiyotani. Ndi ina mwa nkhani imene tikuvutikana nayo ife ngati apolisi ndi nkhani imene ya mankhwala amene anthu amagulitsa popanda chilolezo. Anthu amene apanga operate ma pharmacies amene kumalibe chilolezo chopanga operate for izi mukudziwa kuti zili ndi ndondomeko yake zimene zimayenera kuti satidwe kuti anthu azigulitsa mankhwala oterewa. Ndipo mankhwala ambiri mukuwaona apa ndoti ena anapanga expire. Ndi ifeyo tidalowa mu dali ndi information kulowa mu msika umene wa Lilongwe market kuja amati Mpanipani ndi tidapeza mashopo 3 kumene tidapeza katundu uyu tatenga katundu amene ndithu kuchokera ku mashopo 3 ndi momwe ayita kuti anthu awiri pomoziyo wathawa amene mukuwaona kumbuyo ndithu ndi bambo ndi mwana wake amene ndi Regina Standa komanso tili ndi Harrison Malenga bambo ndi mwana wake onsewa amapanga business imene koma ali ndi shop yake onsewa amakhala kuja ku Chilinde. Ndi iyi ndi operation imene tayamba koma chomvesa isoni chione kuti mukuona mankhwala ambiri ndi ochuluka komanso pali chiyembekezo ndithu chachikulu chione kuti mankhwala ambiri wandoti chokera mzipatala za boma amene ndi mankhwala amene kuti Malawi azipanga benefit azigwisa ntchito koma mukumva ino siku ndi siku peza kuti ayi mankhwala mzipatala kulibe mchitidwe wake kwambiri umakhala ngati mchitidwe umene ndi zimene ife tikufuna tilimbikitse kuti mchitidwe umene tithane nawo. Kumbukirani kuti mukuonera nkhani mwa tsatanetsatane pano pa kanema wa Times ndi zambiri tikangonera. Sunny days, Parapain Baby swoops in,
specially formulated to chase away pain and bring back the smiles. Uniquely developed so that it doesn't contain a drop of salicylic acid, ensuring the safety of our children. Whether it's fever, teething discomfort, or tummy troubles, our hero is on the case, ensuring your little one feels better, faster, with a taste kids love. But remember, it's not a sweet. Parapain Baby is designed for easy intake, chewed or dissolved. Brought to you by Mwai Pharma. Parapain Baby. Tough on fever, gentle on tummies. Of course, Blue Band is amazing on toast. Duh. But did you know there's more? Blue Band can do your topping and your frying and stir frying and mixing. Blue Band for stewing, baking sauces, also grilling and toasting. Nice in matoke and ugali and tilapia. That's right, for breakfast, lunch, dinner, snacks. Tasty, crispy. Want a bite? Mmm. So yummy every time with omega-3 and omega-6 vitamins all for free. We use it anytime with healthy G. I'll be cooking up a song for my family. Yes, Loani. Zikomota kulandirani. Bwanji goti. Chiolembera chino bwana. Ife tu maoffice muno timagwirisa ntchito zolembera zake zimenezi. Cholembera ichi ndi cha Bantle. Zolembera za Bantle zakazi kukutumikirani kwa nthawi yayitali. Pano ndikulengeza kuti tabwera ndi zolembera zatsopano zomwe zili m'mapangidwe awiri, classic ndi winner. Zolemberazi ndi zokongola, zolemba bwino komanso zolemba nthawi yayitali. Zolembera za Bantle zimabwera m'mitundu inayi, black, blue, red ndi green, ndipo mutha kugwiritsa ntchito mu ofesi, ku sukulu ndi malo ena. Akupanga zolembera za Bantle ndi a Euro Industries, kampani yeniyeni ya Chimalawi. Gulani katundu wopangidwa ku Malawi konkuno kuti mutukule dziko lanu. Phone Blantyre 0888 107 261, Lilongwe 0886 074 737. Bantle, buy original, avoid counterfeit. Bantle, write miles with a smile. takulandiraniso ndipo popitilira ndi nkhanizi. Mkumano wapakati pa unduna wa za ntchito ndi madrayiva la galimoto zikuluzikulu mwakunyanyala ntchito momwe akuchitika lero mu mzinda wa Lilongwe walephereka. Mlembi wa bungwe la madrayiva la lotchedwa Professional Drivers Union Amphatso Moleni akuti analandira uthenga okhudzana ndi zokambiranazi mochedwa kwambiri. Madrayiva lawa akufuna boma komanso mabwana awo aunike ndalama zimene amalandira komanso zinthu zina. Mawu ake nduna yozofalitsa nkhani yemwenso ndi mneneri wa boma a Moses Kunkuyo akuti boma ndilodzipereka kulowererapo kuti mbali zonse zokhudzidwa zimvane kutsatira kusamvana komwe kulipo pakadali pano. Timve kuchokera kwa Kunkuyo. Lona kuti timayenera kuti tikumane ndipo tikukhozwa mati tikuyenera kuti tikumane chifukwa chakuti kukumana uku ndikotsatira mkumano umene unalipo dzulo. Chakumana nawo dzulo tinagwirizana kuti tikumananso lerolo makamaka nthawi ya 10:30 mamawa. Koma chifukwa chakuti akukhala ena atsogolerawo kukhala kumanera akutali ndi anapempha kuti nthawi yomwina sanakatha kukwanitsa peza meeting ya dzulo imene tinapanga inali ya online. Ndiye tinachimva kuti nzoonadi akuyenera kuti ayende kuti adzapezeke ku Lilongwe. Ndiye nthawi inasunthidwa kuti tikhoza kukumana nawo chakumasana komanso anayankhulapo kunena zoti ndi mavuto amayendedwe kuti kuchokera kumalo kumene akuchokera tinachimvetsetsa kuti ndikutali. Ndiye patali patikuyankhula tidakali mu Lilongwe kudikirira kuti akafika tipange nawo mkumano umenewo ndipo tikufotokozerani tikamaliza kuyankhulana kumeneko. Nduna yozofalitsa nkhani a Moses Kunkuyo popitilira ndi nkhani zathu. Dziko la Malawi alipempha kuchilimika pa ganizo lake lofuna kuti anthu ambiri akhale pa makina a intaneti ngati njira imodzi yopititsira patsogolo masomphenya a dziko lino pa nkhani zachitukuko. Pakadali pano anthu 36 mwa 100 aliwonse ndomwe ali ndi kuthekera kufikira intaneti. Mwazina kukwera kwa mtengo wa mafoni a intaneti, umbuli komanso kukwera kwa mtengo wa mayunitsi olowera pa intaneti akuti ndi zifukwa zimene zikupangitsa kuti chiwerengerochi chikhale chochepa. Feston Malekezo ali ndi ripoti.
malinga ndi bungwe la Malawi Communications Regulatory Authority MACRA, mdziko la Malawi muli masimukadi okwana 14 million amene akugwiritsidwa ntchito, koma 1 million okha ndi amene akugwiritsidwa ntchito m'mafoni omwe amalola intaneti. Payankhula pa msonkhano otchedwa National Youth Conversation kumzuzu lachitatu, mkulu wa MACRA Adaud Suleiman anati ngakhale dziko la Malawi lili limodzi mwa maiko muno mu Africa amene munthu ungagwiritsa ntchito ndalama zochepa kugwiritsa ntchito intaneti, chuma cha dziko lino nchimene chikuchititsa kuti anthu azilowa mthumba kwambiri pofuna kugwiritsa ntchito makina a intaneti. Suleiman anati pofuna kuchepetsa zinthu ngati izi analola makampani monga Starlink kuti ayambe kugwira ntchito zake mdziko muno ndi cholinga choti ndalama zimene munthu amagwiritsa ntchito pogwiritsa ntchito intaneti zikhale zocheperapo. Tikapanga izi timpatsa Malawi uja mwayi ndi mpata kuti asankhe kuti kodi amene akundipatsa intaneti yabwino ndi ndani. Ndiye izi pa malamulo apansika zimapangitsa kuti anthu ogulitsaja ayambenso kutsitsa mitengo yawo, chifukwa anthu ogulaja akhala tsopano ndi mwayi woti atha kusankha ichi kapena icho. Poyankhulapo pa zimene boma likuchita kuti lichepetse umbuli wakagwiritsa ntchito kwa makina a intaneti, achomulamikika omwe ndi mkulu woona za luso la makono ku nduna za maphunziro anati chimene akufuna kuchita pakadali pano mwa zina ndi kuonetsetsa kuti sukulu zonse mdziko muno za primary komanso sekondari intaneti ikufikirika. Izizi za mafonizi zikufunika kuyambira ku preschool mkaka skulu ya Nkomba Phala ija, kenaka primary school kumapita kumwambako. Zimuthandiza mwana kuti ngati kulibe malabu mumamva za mairabu taika ma 55 schools ndi ma virtual science lab kupanga ma experiment ya physics ya chemistry pa computer pa tablet offline kubweretsa za digital kuti masomphenya a 2063 achitike mwina soma changu. Pakadali pano Duncan Chiyani amene ndi wapampando wa konsolo ya NICOM anati cholinga cha misonkhano ngati ndikufuna kudziwa kuti achinyamata azikonzekeresa motani popitisa patsogolo luso la makono. Ngati ukamba za Malawi 63 tikudziwa kuti sitingakambe zimene zozo without pochotsapo nkhani ya ukadaulo wa technology. Achinyamata ndi anthu amene tikuona kuti alipa ndi amene izizi zimawaphwekera kwambiri, komanso kutsogololo ndiwo. Ndiye tikufuna kuti achinyamata anene azifotokoza kumalongatano. Mwambowu unachitika pamutu woti kupitisa patsogolo luso la makono, kodi achinyamata ndokonzeka motani kupitisa patsogolo lusoli malinga ndi mfundo za Malawi 2063. Bungwe la Media Council of Malawi lakhazikitsa njira yothandizira ophunzira sukulu za ukachenjede mdziko muno omwe akumanga maphunziro a utolankhani. Izi zadza pomwe zadziwika kuti ophunzira ambiri amakumana ndi zotsamwitsa zochuluka makamaka pamene angoyamba ntchito kumene. Mkulu wa bungweli a Moses Kaufa anena izi pomwe amasayinirana mgwirizano ndi Sherwood University mu mzinda wa Lilongwe. Esnat Tembo walimba ripoti lomwe akuwerenga ndi Brenda Khayo. Ophunzira sukuluyi ndi mwayi opeza maphunziro nyumba zowulutsira mawu komanso kutsindikiza nkhani zosiyanasiyana mdziko muno. Malandiranso mauthenga osiyanasiyana kuchokera kwa anthu amene tikugwira nawo ntchito, mabungwe ndi anthu amene tikuwatumikira madera osiyanasiyana pa zimene akuyembekezera mwatolankhani. Choncho zimene zitikagawana nawo amene ali m'masukulu ngati Sherwood kuno ndiye kuti takonzekeretsa kuti akamapita nokukamba kugwira ntchito azipita ndi nzeru zina zokathandizira kusintha zinthu kumadera kumene akukagwira ntchito. Komanso kuonjezerapo tikufuna kuti tithandizane ndi Sherwood. Ndipo wachiwiri wa mphunzitsi wamkulu wa Sherwood University Theodora Musamba ayamikira mgwirizanowu ponena kuti ophunzira sukuluyi akhala ndi mwayi wopeza luso lapamwamba. Kusayinirana mgwirizano umene ndi Media Council itithandizira kuti maphunziro amene tikupereka kwa ma students athu ayang'anidwa ndi a Media Council ndipo avomerezeka kunena kuti tayikamo zinthu zimene zili zofunikira kuti tikhale ndi atolankhani amene akuchita zinthu bwino, amene ali ophunzitsidwa bwino, amene mbali zonse zimene zikufunikira kuti iwo akapita kunja uku kukatenga kugwira ntchito zawo akugwira ntchito within context imene a Media Council amafuna. Ubale uwu ndi wothandiza ophunzira sukuluyi kukhala ndi maphunziro onzama potenga zomwe aphunzira mkalasi ndi kukazichita m'mawayilesi komanso m'makanema mdziko muno. Ndi nkhani imeneyo tamalizanso nkhani zathu mwatsatanetsatane madzulo ano kutisiyana tiyeni tionenso mitu yake. Bungwe la Malawi Human Rights Commission ladzudzula polisi mdziko muno atikamba kuchitira nkhanza anthu amene akuaganizira kuti
apalamula milandu. Maiko a Malawi ndi Mozambique asainira migwirizano iwiri yopititsa patsogolo ntchito za malonda komanso mphamvu za magetsi. Mu nkhani zina, mkumano wapakati pa boma ndi madrayiva la galimoto zikuluzikulu mdziko muno mwakunyanyala ntchito walephereka ku Lilongwe. Munali ndine John Pankuku.